Tu na dole upływały najpiękniejsze chwile mojego dzieciństwa. Tuśmy łowili rybki, ten staw był z 3 razy większy. Tu wyobraźcie sobie, siedzicie na rybach, tu za wami po polu jeździ kombajn. Tu jeszcze nie było w ogóle tej autobany, tu był sad, tu się łaziło kraść jabłka, a tu na ta hołda przyjeżdżali swoimi matizami, Tiko i inkszymi na romantyczny, w otoczeniu natury, moi drodzy, dupcing. To byli czasy, ale teraz też są. Jakby komuś brakowało jakichś tajli do auta, a i i oponki się znajdą, czujcie się, wpadajcie. Ale nie przyszedłem tutaj, żeby się nostalgicznie rozczulać nad czasami minionymi, chociaż w sumie to po to też. A mianowicie zobaczycie. Tu powinien gdzieś być jakiś tunel. O! Jest! Ale zestaw. Mam nadzieję, algorytm YouTube'a tego nie wyłapuje po napisach. Co ty godosz, chleba nie jodosz, bułki wolisz. O, jest też klasyczka kina. I bardzo dziwne, niespotykane. O kurwa! Cała galeria Ciulsko Galerio. Duże, małe, takie owakie. Cholera. Gulik bez dekla. Samowite zagrożenie w górnośląskich miastach. Ilu ludzi straciło koła? Ilu ludzi straciło może życie tam? Nie wiem. Musicie zobaczyć, co tam jest. Było coś fajnego. A u wylocie z naszego pięknego miasta jest i ona. Jak docie mi łapka, ida tam i się napija tej wody. Daliście? No, żartował żech. Dobra, zmieniam zdanie. Jednak jak zawieje lekko taki powiew tutaj z nad wody, to wali. Ale to jest nic. To jest nic. W ogóle wsłuchajcie się i rzućcie na to okiem. Powiedzielibyście, że są żeśmy na pograniczu dwóch dużych, jednego dużego i drugiego mniejszego przemysłowych miast w sercu przemysłowej części Górnego Śląska. Tu jest tak zielono, tu jest tak pięknie, tu się po prostu aż chce wypić piwko. Tam za tą wielką hołdą jest wasz prawdziwy Vaterland. Szarlejka, która oddziela Rojce od Bytomia. Widzicie już, że tu ten krajobraz robi się taki dziwny, typowy w tym rejonie. Jest to krajobraz typowy pogórniczy. Ja jestem na pozostałościach. W tym rejonie były 3 duże kopalnie. Neuhof, czyli Nowy Dwór, Beutngrube, czyli tak zwana Beutnera, czyli kopalnia Bytom, która została wybudowana po tym, jak Radzionkaugrube, czyli kopalnia Radzionków, po plebiscytach i podziale Górnego Śląska została przyznana stronie polskiej. Niemcy powiedzieli tak: Pierona, Scheiße, musimy się zbudować nowa gruba. I zbudowali. Jakbyście to zobaczyli z drona, którego akurat nie mam, ale na przykład na Google Mapsie, przedziwne rejony, przedziwne formacje jakieś, bo te pozostałości właśnie po Neuhofie. To jest kopalnia, która pracowała od końcówki XIX wieku do roku, o ile się nie mylę, 1978. I o ile po większości tych bytomskich i okolicznych kopalń mamy jakiekolwiek pozostałości, jeśli chodzi o zabudowę, tak? To tu po tym nie zostało totalnie nic. Wszystkie te zabudowania po jej zamknięciu wyburzono. Jeszcze przez tą główną hołdę, tak zwaną chyba poflotacyjną, potem przebiegła autostrada A1, to dzisiaj dobrze widać właśnie na mapach. I jedyne co po niej zostało, to taki bardzo dziwnie ukształtowany teren z różnymi resztkami, które przy tej eksploatacji tam się, prawda, nagromadziły. Ale powiedzcie, czy nie urokliwy? Jak widać, natura zawsze znajdzie sposób i wraca tutaj
coraz, że tak powiem, mocniej już od lat. I te tereny pogórnicze to są bardzo ciekawe rejony, bo tutaj ze względu na tą ciekawą zawartość gleby wyrastają bardzo ciekawe, nietypowe, niespotykane gdzie indziej rośliny, tworząc ciekawe, nietypowe krajobrazy. Także zapraszam właśnie pospacerować, zobaczyć. Dodatkowo tutaj mieszka pełno jakichś ciekawych zwierzątek. Tutaj jakaś kuna przebiegnie, tu jakaś mysz, tu przeleci jakaś jaszczurka, tutaj się zleci do lotu jakiś jaszcząb. Czy tam, nie wiem, nie jestem ornitologiem, chociaż mam na nazwisko Wilga. Piękne strony na wiosenny, letni spacer. Stąd wody wypłynęli. No pięknie, patrzcie. I tylko troszkę śmierdzi. To mogą jednak nie być resztki po Nowym Dworze, czyli po Neuhofie. A może po kopalni Radzionków. Bo z tego co widzę, to jest przede mną. O! Ja! To jest to. To nie Mars. Nie, zaraz, Mars jest czerwony. Nieważne. Ale wielka kuweta. Za to na 100% pozostałości po Neuhofie są tam. Nawet ta droga, zresztą też taka dziwna. W ogóle wszystko jest jakieś takie dziwne tutaj. Ta oto droga nazywa się Nowy Dwór. No, droga. No, mocne słowo. Idziemy. To niekoniecznie wygląda na naturalną formację skalną. Proszę, moi drodzy, to nie Arakis. To nie Arakis, moi drodzy, ani Atakama. To są właśnie pozostałości po kopalni Neuhofgrube, czyli kopalni Nowy Dwór, która tu fedrowała, kopalni na marginesie ród cynku i ołowiu, która byłaby bardzo starą kopalnią, gdyby istniała, bo fedrowała. Początek eksploatacji to był 1881 rok, także w tym momencie miałaby przeszło 140 lat, no ale jej nie ma, bo w 1978 nastąpił jej koniec, ale mamy to, takie dziwne, oryginalne krajobrazy. I co? Macie to u siebie tam, w Lublinie, w Krakowie, w Szczecinie? Nie wiem, może macie w sumie. Tak jak i po całej Dąbrowie Miejskiej w zasadzie, tak i po, jak już mówiłem, po kopalni Nowy Dwór, jeśli chodzi o zabudowania, nie pozostało totalnie nic. Można się jeszcze na necie dogrzebać do zdjęć tych z czasów niemieckich, z czasów powojennych, ale nie ma tej, że tak powiem, dokumentacji fotograficznej zbyt dużo, a z, że tak powiem, pamiątek namacalnych jeszcze mniej. No nie wiem, można przyjść i wziąć kamyczek. O ile takie krajobrazy są bardzo ciekawe i kuszą, że tak powiem, do zwiedzania, to no, jeżeli już ktoś się na to zdecyduje, oczywiście nie właśnie raczej tam, gdzie są jakieś tabule typu zakaz wstępu i tak dalej, to zachowajcie bardzo dużą ostrożność, bo w takich miejscach lubią się tworzyć różnego rodzaju osuwiska i były już znane takie przypadki, że ktoś na przykład wybrał się na wycieczkę rowerową, gdzieś jadąc taką skarpą, spadł na dół, to się na niego osunęło, przysuło go i chłopa nigdy nie odnaleziono. Średnia metoda na opuszczenie tego łez-padołu, ale może jest wśród z Was ktoś, kto Dąbrowę Miejską albo tu okolice zamieszkiwał. Może ktoś jeszcze ze starszych o 2-3 lata ode mnie widzów na Nowym Dworze na Neuhofie robił. Może ktoś z Waszych rodziców, może dziadków. Jeśli macie jakieś rodzinne, że tak powiem, historie związane z tą kopalnią i z tą tutaj okolicą Dąbrowy Miejskiej, to dawajcie znać. Może się kiedyś o tym też napiszę jakąś książkę, a książka oby to mi już tuż, tak bliziutko. Widzicie, poza tym, że ten teren jest nieludzko zbułowany, to tutaj się walają jeszcze jakieś takie duże kawały betonu, może jakieś resztki, widzicie, fundamentów po tych zabudowaniach, które się tu w tym rejonie znajdowały. Ale to tyle. Cóż zostało powiedzieć, kochani, zwiedzajcie swoje heimaty, zwiedzajcie swoje małe ojczyzny, swoje najbliższe okolice, bo tam często się
kryją naprawdę bardzo ciekawe historie i bardzo urokliwe miejsca. Dziękuję Wam jak zwykle za uwagę. Będę zobowiązany, jeśli zostawicie mi jakąś łapkę pod tym filmem, dzięki czemu ten nieludzki algorytm YouTube'a zostanie jakoś przezwyciężony i ten film do kogoś w ogóle dotrze, a z tym jest ciężko. No i jeżeli coś tu wiecie o tych tajemniczych rejonach, albo może macie podobne gdzieś w okolicy, albo tu są gdzieś takie tym podobne, w które można by się było wybrać, to dejcie mi znać, a jo leca do domu. I no kaj to jest Pieronia Jasny Sakramencki Jeżina. No jakoś tam byda musiał się odnaleźć. Nara.